ini mau persiapan keliling mengelilingi Laut Sen'au. Oh, ini bagus banget. Wisata Sen'au yang bagus. Ya, nanti kita liatin bagaimana keseruan kami di tengah laut. Aku mau mengelilingi laut. Anugerah yang maha kuasa. Jadi kalian bisa liburan rekreasi dengan mengendarai sepeda air di daerah Sen'au. Kalian lihat di sana betapa indahnya itu, batu-batu yang menyerupai gajah. Jadi ini yang terkenal di daerah Sen'au, ini nih batu itu tuh, itu menyerupai kepala gajah. Nah, tiket berapa? Kalau ada teman-teman yang tanya tiket berapa buat mainan sepeda air ini, 2.000 ya teman-teman ya. Kalian bisa beli tiket satu orang 2.000. Oke, kita lanjut. Nah, 过去, 左边, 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 oh. 要照相了. Thank you.
ada permainan sepeda air. Sepeda air di右转，对对对对，右。我想要去吃那个菜。有有有有有，我帮你背点。有有，我帮你录影了。好。挥挥手。有有有，我帮你录影了。啊，你换你挥挥手，胖姐。哎，对对对对对对 ，OK OK OK， 很好。快撞到了，停住就好了。漂亮嘞，有啊有啊，现在都一直在 video 啊，很多分钟了，真的。有没有漂亮？有没有太阳的很漂亮，对不对？啊？对，你 live 就好了，我帮你照啊，因为你在前面，我没办法帮你照相。没有关系啊，因为他们随便走啊，照相啊，那个没有关系啦，因为慢慢骑。Sekarang ini mataharinya begitu cerah, jadi selain kita melihat indahnya alam, kita bisa melihat matahari terbit. Matahari terbit di daerah Saint Al, ya, kita bisa melihat matahari terbit sambil kita olahraga juga. Ini termasuknya olahraga, olahraga mainan air juga. Jadi pokoknya komplit, paket komplit. Ayo silakan teman-teman yang mau wisata ke daerah sini, ke daerah Saint Al. Silahkan, apalagi kalian bisa melihat channel YouTube Mama Mega. Oke. Okay. Omo. Eh, 过去一点，走左边，左边，要照相。太阳了，现在在拍的。哦哦，拍太阳，再过去一点，再过去一点，我们要往前一点，我们要前面一点，好，右边，右边，往右边，对，还要全部入镜。照相，你可以你自己拍你自己也可以啊，你可以自己拍你自己，拍狠的你拍狠的啊，你拍你，因为我拍不到你的头啊，你可以自己照你自己啊，哎，不要拍到我就好了啊，你可以放了，哎，就这样子，哎呀，这样很漂亮，有没有？来，啊，你头转过来，对对对，这样子，因为我，哎，歪掉了，歪掉了，歪掉了，左边一点，左边一点，左边不是，哎。左边，左边，你手一只手就可以了，一只手左边就好了。喂，不是啊，你左边转左边转左边转过来就好了，转左边转左边，哎，对，这样子就好了。对啦，这样子就好了啦，那个没有关系，那个很快就到了，因为很近啊。那个像，那个很近啊，啊，有没有在那边啊？上面很多石头那里有没有看到？有没有看到？啊，很近，啊，很慢，他一直在照相而已，没有干嘛。就是让你在上面玩啊，照相这样啊，不用骑很远啊，很近，真的啦，没有骗你。有吗？哎，有吗？很漂亮，有没有？对，有啊，现在有。你要走啊？
来帮我挥手，挥手，挥手！我在录影，往前踩来，走，往前踩。好，来帮我转过去那一边，转过去太阳的方向。往前骑，靠近我来，靠近我来，看我这边，帮我挥挥手。OK， 好 ，OK。帮我挥挥手，挥挥手，挥挥手，动作做大一点。OK， 好，帮我挥挥手来，挥挥手。OK， 好，可以。